Табаны иитии Анаабыр улууһун биир сүрүн дьарыга. Билигин улуус үрдүнэн 14 тыһыынча таба ааҕыллар. Быйылгы кыстык этэҥҥэ дэһэллэр табаһыттар. Киэҥ туундараны эргийэ көтөн сыыдам табалар иннин хоту харса суох түһүнэллэр. Оннук буолуохтаах даҕаны, табаһыт эрчимнээх илиитэ үөрүөхтүк салайар. Онтон ол сатабыл анаабырдарга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр, ыалтан ыалга, аҕаттан уолга. Эмээхсиним бар. Уолум бар, табалыыр. Уон аҕыстаах. Табаҕа сылдьар барардагытты. Үлэ Хоту сир хоһуун дьонугар быйылгы дьыл этэҥҥэ. Күн бүгүн улууска 14 тыһыынча табалаахтар. Дьиҥэр, сыыдам сырыылаах кыыл ахсаана сүтэ симэлийэ сылдьыбыт да кэмнээҕэ. Оҕону сыллардаахтар дьиэгэ аҕыйыы илдьибитэ диир. Ити одобонно көһүү ханьаана гынан. Табы кэнники хиньиэс элбээтэ быылаах. Бии бэйэбит полтора тыһыынча табалаахпыт ыстаадаҕа. Төрдүс ыстаадаҕа эмиэ ситиччэ табаны иитэллэр. Василий Туприн удьуор табаһыт. Кэргэнинээн кырачаан кыргыттарын батыһыннаран сайынын муора кытылыгар тиийэ бараллар. Ол эмиэ кыһалҕаттан, мэччирэҥ сирэ тиийбэт. Бии хаһыы тиийбит мантан 70 километр. Онтон кыһыҥҥы өттүтэ ол муора үрдүттэн манан эбэн туорааммыт Хаскыла диэки көһөбүт. Эбэ үрдүнэ сылдьабыт. Дьэ чахчы сыра-сылба баранар үлэтэ. Муора кытылын булуохтарыгар диэри нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ тордохторун көһөрөллөр. Биирдэ эмэ вертолетунан сибиэһэй аһы аҕалаллар. Онтон эм-том чааһа бэйэ кыаҕынан. Бэйэбит обеспечивано тут. Бэйэбит атылаан тахсар киэх. Тугунан хибээнэн туох консультациялаһап маннык энтээх тахстах маннык эми иһэрдиҥ диэн. Баар ыарахаттары аахсыбатахха, кэлиҥҥи кэмҥэ Анаабыр табаһыттарын олоҕо, үлэтэ биллэ сэргэхсийбит. Ааспыт сылга улууска үс сиргэ баазаны туппуттара. Техниканан, оттугунан, уматыгынан хааччыллыы да балачча тупсубут. Былырыын маны тэҥэ олохтоох оскуола агро-хайысханы талан, оҕолору төрүт дьарыкка сыһыараллар. Екатерина Мосова, Розалия Борисова, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Анаабыр, Дьокуускай.